Kardom. Karbi arat do-an aphan nelitum Matha Kirla channel ahin pen ning aklong lapen ning kangsam akardom pajir-iklo. Kardom. Emethang akai ke emethang arideng si do. Monit akai kelong mate pirthe along monit nangkecheman lake kopai mate baha thepik atum. Labangso alam mathadamlo pulote nanglita, nelita, anuttin amonit ta abaha thepik pusi ilitum mathadam nangji. Athema pi apotlo? Athema monit atum alongsi kamatha ajakong dochot lapen jokvan ajakong ta do. Lake anuttin amonit ta ning kehang aling kachongvaiji ajakong do. Akeme le chongvaiji ta amethang arideng si do, akeheno chongvaiji ta amethang arideng si do. Lasi monit akai ke si arpu thetan. Ekai along pini akeme chemanglo pulote ilitum chedengji lapen chekrongji. Nesi keklem ke, ne ajoine ke la, ne ajoine apotlo lason kecheman ke pu ilitum chipupu. Bonseta pini akeheno le chemandet, pini kechokche chemandet pulote ilitum kechedengji sungkrung lapen chekrong ingtungte. Lapen bang aphan si kejongji pu mon-e titi. Laso apot ke, alang ajoine ke, lason ajoine ke pusi ilitum akoi pithurong. Bonseta ahokpet ke ilitum methang kachongvai atengsi pirthe along akeme cheman lapen akeheno cheman. Lasi ahokpet ke ilitum pini akeheno chemandet ta jongdamji ajakong ave. Emethang aphan si chejongdamji. Akeme kecheman ta ilitum methang ajoinelo. Lapen akeheno cheman ta lata methang ajoinelo. Lasi laso ajokvan ning hang aling kedo ajakong mate kamatha thek ajakong ilitum en pame si ilitum ekai along ale chepadone. Lasi monit akai ke ilitum methang arideng si do. Akeme chemandet ta, pachemandetji ta ilitum ajakong do. Akeheno pachemandetji ta ilitum ajakong do. Lake ilitum kechongvai alinglo. Pirthe along jat ahormu ta choklim pu ke ave. Lake ilitum ke-en alinglo. Pata khema kethekdam long aling, kamatha alinglo. Non langdam-ik sinang me pusita. Me le jongsi ilitum en pamelo pulote non mo ningkreng ahut ingsampik ahut, non ningkreng vanglo ingsampik ahut ilitum me chinghi pon. Ilitum ebang cheparom un. La-an chot takle me ke kaiketa ilitum aphan an ketun, an han ketun, ason son sai keme choklem un. Rit habit kepantang me kekai, rit kenong, rit kekai, me kekai, lahai asai ta keme keme do. Bonsi ilitum en pame thekthe pulote me ta ilitum methang ahem chekai dut un lapen methang ahem ta hokvai pinchong te do. Lasi pirthe along laso ahormu keheno pu ilitum puthi bone, pade laso ahormu ke me-o pu ne. Ilitum ke-en aling. Lasi la kachongvai ajakong dokok pusi ilitum chongvai nangji. La kachongvai ateng pensi akeme le chongvailo pulote akeme si chemanpo, akeheno le chongvailo, enlo pulote akeheno si chemanpo. Lapen ajahak ahormu do ilitum lake kachehelo pen apar kethang atovar avelo. Non me rihing pusita, current pusita, ne asat lang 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 ho ephoi bak pu alam kali lake. Current nangli ephong ke-otlo pulote lake epran kedamlo. Mo puthot ani kene chiripo pu alam avelo. Lasi ajahak ahormu ke ilitum aphrang pen chiremek-et si me. Athema ajahak ahormu pirthe along do, ephong kachingnanglo pulote kejokji sungkrung. Lasi pirthe along ke keme keheno ke lake ilitum methang kerem aling lapen ke-en aling. Non kai keme ahut, non ilitum smartphone pu ason, non la, non ilitum smartphone, non nelitum la matha kirla, ilitum lapu video kepinchongji, lata ilitum la kai kimi modern science nangkepi ajoine non kai kimi technology lo. Lason thaksi internet no ho, pine pine ahormu non kai kimi along ason son dopik. Lake ilitum ke-en aling lo. Ake-en, akimi le thekdam long, la akimi abang le enlo pulote, akimi si chemanpo. Akeheno le en, keheno pulote lake ilitum chingnang chekpo, lake chok-un-edetpo. Ahok pen langnap-et pulote internet, net pulote lake chini nangpo. Net pulote lake jal pulo, itum aphan lapu nangkephan-i hedi, ok nep-i ajal he, net he. Lason le pudam un ta choklo itum net. Ladak ke nangle phong chingnang cheklo pulote kechingnanglo. Vang un-elo. Phong chingnang cheklo pulote. Lasi dak kechongvai do ilitum pirthe pirthe along, pirthe along kaprek kaprek a-site do, website do. Ilitum lake, ilitum ajakong si dokok lake. Lasi mo ekai along pini mesenji, heno daji, lake ilitum majok aphanta akoi pino, lake methang arideng si do. Internet akimi ahormu dopik, ilitum la chongvailo pulote, ilitum ahokpet mesenpo ekai along. Seta jongsi kechinine pen pusita, mate kechinilor pen ta keheno chongvaidet pulote lake mo aphi kechingnangpo, kejok, kejokji sungkrungpo. Lasi monit akai ke isi baha thepik, kopai thepik, lapen monit akai pulote ilitum kaiketa kamatha ajakong dokok pusi ilitum chelar un. Non amat ke pine keheno dokok ta hai ekai along seta, laso ajakong ke ilitum emahang ketheklong pensi chevan-ikdetlo, kachelarji ajakong do. Monit akai ke lake la kagot kangthim, paper kelok kangthim ason. Ladak ke jasemet lake riso ejang atum akai le pudam un, ladak ke jat ta tok unlang, jat ta nanglitum, ilitum riso ejang ahut jat ta tok unlang, jat ta aiki melang. Klardak lang, ladak ke. Seta pine pina chokchedet ta do, ahut pen ilitum pine kolom pen ketok pen tok siri pasi petu, seta lake mathani alam ave athema rubber do, kemusi kepaprai ahormu do, paprai ta do. Lason do, lason thotsi ilitum monit akai ta asonlo. Pine kedamtang ahut pine choklemkledet, chokchedet, choklem chokchedet lahai ta ilitum matha nangne athema ilitum ajakong ke kachelarji ajakong do, kachekirlaji ajakong do. Lake ilitum en pameni, la enlo pulote ilitum akai ta mesenpo, lapen ilitum pirthe along ta rengdok rengne dun thek-ikpo. Kurvangthu.